وصفيه من خلقه وحبيبه اجتباه ربه رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا بين يديه الساعة أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على النحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد فيا أيها الناس أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Sidang jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada malam yang penuh barakah, Allah Subhanahu wa taala mempertemukan kita pada malam ini untuk kita menyambut satu suasana yang berlaku saban tahun. Itulah peristiwa gerhana bulan, yang mana Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kekuasaan Allah kepada kita semua, yang tidak ada sesiapa pun di kalangan makhluk yang mampu menandingi kehebatan Allah Subhanahu wa taala. Allah yang mencipta segala-galanya, Allah yang mengaturkan segala-galanya. Inna fi ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Sesungguhnya pada ciptaan langit dan bumi, siang dan malam, memberi bukti tanda kepada orang-orang yang bijak pandai, yang mengenali Allah Subhanahu wa taala di atas kekuasaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita semua. Jadi pada malam yang penuh barakah ini, tuan-tuan Allah Subhanahu wa taala, selesai kita melaksanakan ibadat solat sunat khusuf sebentar tadi, walaupun mungkin tidak sesempurna yang dibuat oleh para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan kekangan tubuh badan kita dan keimanan kita kepada Allah, tapi kita buat juga untuk melaksanakan sunnah bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada malam ini saya nak bacakan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dihimpunkan oleh almarhum Syekh Fahmi Zamzam dalam kitabnya 40 hadis peristiwa akhir zaman, yang diriwayatkan oleh sahabat Nabi yang mulia Sayyidina Huzaifah bin Al-Yaman radhiyallahu anhu, penyimpan rahsia Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yadrusul islamu kama yadrusu wasyu sawbi hatta la yudra ma siyamun wala salatun wala nusukun wala sadaqah. Kata Nabi, Islam ini akan luntur sedikit demi sedikit, seperti mana baju yang berwarna itu luntur, kata Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kata Rasulullah, Islam ini semakin hari semakin dilupakan oleh manusia, hatta la yudra, sehingga tiba ketika itu mereka tidak tahu ma siyamun, apa itu puasa, wala salatun, tak tahu apa itu sembahyang, wala nusukun, tidak tahu apakah itu nusuk ibadat haji dan umrah, wala sadaqah, dan tidak tahu apakah itu sedekah. Wala yusra ala kitabillahi fi lailatin, Allah Subhanahu wa taala akan mengangkat kitab Al-Quranul Karim pada satu malam sahaja. Fala yabqa fil ardi minhu ayatun, maka tidak kekal di atas muka bumi satu pun ayat Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran Karim. Kita belum tiba saat itu, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Belum tiba saat yang di mana orang tak tahu apa sembahyang, apa puasa, apa salat. Kita masih lagi tahu, cuma benda itu semakin hari semakin terjadi. Mungkin minoriti, sedikit sangat qalil, tapi itu sesuatu benar, sesuatu yang menunjukkan kebenaran sabdaan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kan kata Rasulullah, wa tabqa tawaifu minan nasi asy-syaikhul kabir wal ajuz yaqulun, sehinggalah ketika itu hanya kekal sekelompok orang-orang tua, orang-orang yang lemah, yang mereka berkata, adrakna aba'ana ala hadhihi kalimah, kami dengar daripada mak bapak kami, nenek moyang kami, kalimah apa? La ilaha illallah, kalimah la ilaha illallah. Kata Rasulullah, satu saat nanti manusia akan tak tahu apa itu salat, apa itu ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga kan mereka hanya tahu kalimah la ilaha illallah sebab nenek moyang mereka pernah ajar dulu. Fanahnu naqul, maka kami pun berkata apa yang dikatakan oleh nenek moyang kami. Apa dia? La ilaha illallah, tidak ada Tuhan malaikat Allah. Faqala lahu Silah, maka perawi hadis ni ada seorang nama Silah. Dia kata kepada Sayyidina Huzaifah Al-Yaman, dia bertanya kepada sahabat Nabi, ma tughni anhum la ilaha illallah wa hum la yadruna ma salatun wala siyamun wala nusukun wala sadaqah. Apa manfaat kepada orang-orang ketika itu
Yang mereka ini dengan kalimah la ilaha illallah, sedangkan mereka tidak tahu sembahyang, mereka tidak tahu puasa, mereka tidak tahu beribadah, pergi haji umrah, mereka tak reti nak sedekah. Maka silah bertanya kepada Sayyidina Huzaifah bin Al-Yaman. Fa'arada anhu Huzaifah. Sayyidina Huzaifah, sahabat Nabi yang mulia ni, memalingkan wajah dia daripada silah yang bertanya tadi. Silah tanya kepada Sayyidina Huzaifah, Sayyidina Huzaifah memalingkan wajah dia. Summa aqbala alaihi fi tsalisah. Berapa kali? 3 kali tanya, 3 kali dia paling muka. Yang terakhir itu jawab Sayyidina Huzaifah Al-Yaman, ya silah, wahai silah, tunjihim minan nar, tunjihim minan nar, tunjihim minan nar. Wahai silah, yang kamu tanya kepada aku tadi, la ilaha illallah, apa gunanya kepada orang menyebut kalimah la ilaha illallah? Maka jawab Sayyidina Huzaifah bin Al-Yaman, tunjihim minan nar, akan menyelamatkan mereka daripada azab neraka Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan tuan-tuan, satu saat manusia tak kenal apa itu ibadah kepada Allah, tak tahu dah apa itu ibadah kepada Allah. Maksiat berluasa, tapi disebabkan kalimah la ilaha illallah yang dia pegang, yang saya pegang, yang tuan-tuan pegang. Kita alhamdulillah semayang, kita semayang, tutup aurat, kita tutup aurat, kita puasa di bulan Ramadan, kita melaksanakan ibadah umrah dan haji. Tapi bayangkan kata Nabi SAW, akhir zaman nanti orang yang berpegang dengan kalimah la ilaha illallah, walaupun mereka tak melaksanakan ibadah, dengan kalimah tersebut Allah selamatkan mereka daripada azab neraka Allah Subhanahu wa taala. Nak menunjukkan kepada kita apa tuan-tuan Allah Subhanahu wa taala? Kata almarhum Syekh Fahmi Zamzam, ada 3 benda atau 4 poin yang penting. Yang pertama, Islam, ilmu Islam akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam riwayat lain mengatakan bahawa orang paling baik ketika itu, ni kira baik dah ni, akan datang satu saat nanti orang jahat semuanya, tinggal orang fasiqin, orang derhaka kepada Allah. Kalau ada orang berzina di tengah jalan, orang paling baik di kalangan mereka ketika itu akan sebut kepada orang berzina ni, "Hei fulan, tolonglah buat kat tepi sikit projek tu, kami nak lalu." Dia tak kata, "Wahai fulan, jangan berzina, wahai fulan." Tak, dia kata, "Tolong ke tepi sikit, tengah jalan kamu berzina, tak lalu pun payah." Maksudnya ketika itu hadirin mati Allah, terlalu wasaknya manusia. Pada ketika itulah datangnya kiamat yang sangat ditakuti oleh seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, Al-Quran juga akan diangkat daripada permukaan bumi ini. Cara Allah angkat Al-Quran, Allah matikan para hufaz yang menghafaz Al-Quran, dan mushaf akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita kecoh 2-3 tahun yang lalu, bila mana ada cetakan Quran, tiba-tiba dalam Quran tu tak ada ayat Quran. Kita kata inilah zaman yang Allah angkat Al-Quran. Padahal salah cetak je tuan-tuan, salah cetak. Yang betul bila satu masa, satu malam saja Allah angkat Al-Quranul Karim, dengan mematikan para ahli ulama, dengan mematikan para hufaz, dengan Al-Quran itu diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga, kata Syekh Fahmi Zamzam, orang Islam hanya mengenali beberapa istilah Islam, tetapi mereka tidak memahami apa yang dimaksudkan dengan istilah-istilah tersebut, tak tahu apa satu. Dan yang terakhir, begitu pula mereka hanya sekadar mampu mengucapkan kalimah la ilaha illallah, tapi mereka tidak memahami apa tuntutan kalimah suci itu terhadap mereka. Sidang jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dengan belas ihsan daripada Allah Subhanahu wa taala, dengan iman yang sedikit itu menyelamatkan mereka daripada azab Allah Subhanahu wa taala. Ini motivasi untuk kita tuan-tuan, untuk saya dan untuk tuan-tuan yang kita kenal ibadah kepada Allah, kita pegang kalimah la ilaha illallah, tidak ada Tuhan melainkan Allah, kalimah itu akan menyelamatkan kita tuan-tuan. Walaupun kita orang hina, walaupun kita orang susah, kita tak kaya-kaya, kalimah la ilaha illallah itu menyelamatkan kita di akhirat Allah satu masa nanti. Ini yang kita sebut sebagai kelebihan. Yang kata Nabi SAW, siapa yang mati menyebut kalimah la ilaha illallah, dakhalal jannah, akan masuk syurga Allah Subhanahu wa taala. Dan kita doakan semoga kita semua ini diberi kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjaga kalimah yang mulia ini dan melaksanakan tuntutan kalimah yang mulia ini, untuk melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, menjadi umat yang sangat istimewa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kalimah la ilaha illallah bukan satu kalimah yang murah tuan-tuan sekalian. Bukan satu kalimah yang sangat murah, tapi satu kalimah yang sangat mahal. Tapi betapa ramai umat Islam memurahkan kalimah ini dengan tidak menghargai kalimah la ilaha illallah, dengan mereka terus-menerus melaksanakan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa mereka segan silu kepada Allah Subhanahu wa taala yang saban saat memberi nikmat yang tidak bertepi, nikmat Allah kepada kita semua. Justru itu pada malam yang penuh barakah ini, pada hari yang kita sebut sebagai malam gerhana bulan ini,
Kita disunatkan membuat beberapa perkara yang penting tolong Allah. Yang pertama, salah satunya istighfar kepada Allah banyak. Istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, minta ampun kepada Allah. Kita lafazkan kalimah astaghfirullah, astaghfirullah. Aku mohon ampun kepada Allah. Ampun sebab apa? Kita banyak dosa, tuan-tuan. Banyak dosa, celik mata dosa, nak tidur dosa lagi, dan lagi layang TikTok, tengok aurat orang, tengok tu, tengok ni, baru tidur. Cita-cita nak mimpi Nabi, tak jumpa Nabi, jumpa orang lain dalam mimpi kita. Ibadah yang patutnya kita buat, tapi kemaksiatan banyak kita lakukan, tuan-tuan Allah Subhanahu wa taala sekalian. Kemudian nak sebut apa kepada kita pada malam yang penuh barakah ini? Kena membanyakkan istighfar, memuji Allah, mengucapkan kalimah alhamdulillah, subhanallah, tasbih kepada Allah. Kita ucapkan alhamdulillah dan kita ucapkan takbir Allahu akbar. Kalimah Allahu akbar ni bukan kalimah yang biasa. Sebut banyak-banyak Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Memuji, membesarkan Allah Subhanahu wa taala. Itulah sunnah yang diajar oleh para ulama, yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada juga orang kaitkan gerhana bulan, gerhana matahari ini sebab kematian seseorang. Berlaku pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ibrahim, anak dia Rasulullah, anak dia Nabi yang lelaki ada 3 orang. Al-Qasim, yang kedua Abdullah, yang ketiga Ibrahim. Sayyidina Ibrahim meninggal dunia waktu masih kecil lagi. Ketika itu sedih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedihnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan berkebetulan ketika itu gerhana matahari. Gelap, gerhana matahari tutup matahari, gerhana bulan tertutup bulan. Jadi gelap. Maka ada yang berkata ini mungkin sebab Ibrahim yang mati. Maka jawab Nabi, bukan sebab itu, tapi nak menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua. Moga Allah memberikan sedikit manfaat daripada tazkirah ringkas ini. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas samiul alim.